Eropeen, nou dan enn kriz san presedan konsernan sa fleo. Enn alert rouz, enn fors mazer e ki demann bann mezir de fors mazer. E kan ou trouv, ou get swivi ki finn ena, mo rapel Shakeel e Patrick akote mwa, kan le minis inn dir ki le 6 au 20, kouma dir, se, ok, normal, hein? Pull the curtain. Sete enn faz kritik. E sirtou bann pasaze ki vini pandan sa peryod ki nou apel fin di printan, e mobilite ki finn elarzi. Pandan sa peryod la, pa bliye, pa finn ena le mwayin neseser pou detekte. Le PCR pa ti disponib pou fer bann analiz, bann priz de san, pran sa dan narinn, dan lagorz, hein, e priz de san. Alor, sirtou bann swab la, get lakras, nasopharyngeal, kouma dir, bon, pou fer sa. Finn ena enn dezord total. Minister pa kone si pou gagn sa de Madagaskar, de Lalmagn, de Lafrans, e finalman, inn opte pou Sidafrik. Tre bien, nou pa kone si sa bann tes la inn valide. Donk, seki mo le fer resortir, ena 5000 ka, 5000 personn ki dan bann faz kritik, dan sa peryod ki finn ena bann vol la, ziska ki vol finn arete. E aster mintnan, ena dimoun ki sorti Lasinn pe pas par Singapour, pe pran vol de Emirates e pe rantre san ki ena swivi. Mo fer apel o gouvernman. Pa bizin atann le kit ki l'OMC pou anvoye.